adamı kollarınla teptirmeyeceksin. Sahibi sen olacaksın onun. Tepti mi ıskalarsın. Iskaladın mı vuramazsın. Vuramadın mı ne işin var lan orduda? Güçlü olacak o kolların, say asker. Her zaman adam vurmak için değil, adam kurtarmak için say. Ranza arkadaşını kurtarmak için. Güçlü olacak o kolların, say asker. Kan fışkıran yere bastıracak kadar güçlü olacak kolların. Kan sızdırmayacaksın silah arkadaşının canından. O kanın hesabını sana soracak, anası karısı bana değil sana. Hesap vermek istemiyorsan güçlü olacak kolların, say.